Difu pen man jaka chelenga tora kung 7 mile long PWD department pen arlong ki ko mesin kibi ko ajo hada arat ka pheri meme ang khele athe hada arat tum aduk aniwang kang nimnang ajo cancer ki so kelong ji angling che okusi hada arat tum ningje pon lan chota kali hada arat tum kido kedam jinglu chingti anta asora wesetlo laben piri anta akime avelo lahaya du abera jong muni ratum anta klar bor than thelo lapen ok pram anta kime than thelo arniwang ta singjam asomsi pasi kongkang lo kusi herang kyang no ningje pon lasi lana kisung pulote karbiang lo autonomous council atu bangso dimpen bangso arlong ki koya mesin rong pen angtang kibi damji aphan hada aratu karbiang lo autonomous council aphan kachunwi padopon karom mane news 24 media person rakhai tu nitum na sedeng terang rong arat mangke akisum ke tipik lo la pengeta ke rong angkang arlo mangke kai ke dala arlong atuk si bang lo la situ kai ke cuma thalo itu media long ke kade beta cancer emerge long etu situ cuma thadam lo kita me itu rat penam cingwai long lelang ipen ke angsong bang nitum kopine lamboy bate pine kompeten ko lam piram delang lafi natum la news 24 media person kai ma tuniri lo lafi la so pota nang tum angsong hai kaman bate PWD department atum phan la so pota nang tum pine lamrai ke pale phan nang pidam nang khan pidam nang mum pidam ra laso atu ke padu di daya phan asisten bonai ti phana tum tikiram hek lo tanang phan tum kubang topi lo na tum churo parti lo la na tum tibang pen itu mening rong wing lo athe nang tum bang beda sonte ni tum da pinya ni nang tum media person angno lam thi rara kisung ke boy buthak nang thanong dat ko tame nong ke nang tum ke bang pen a joni rara tum kisung ke boy ni tum kade bi nang thanong lo pen ke dak ni tum arong batela khatmel dia bang kela temon ke bang sila duk pon saduk pon badate lahai arong aduk si info arlo ino ka arlo duk putela ke dan si cancer be mar si la tu long ke long lapo tame lanon aloi koi misin mate ke sarmel lahai ki bi amalik tum ke rata phama thati pil ma si mangi klem lo la si nang tum lahai alam puthak ang song na pon pira nang khan kira lahai atu pa bidat kali pada misin mate dapen kau thai jadi apam nang to na klam ti phan ti ni hil pen sedeng terang rong gam prane men hemari terang ni hil penang tum phani di teneri martu News Desk Report News 24 Karbiang